Si me sigues perdiendo, amigo. ¡Eso lo protagonista el pequeño Elmo! ¡Porque Elmo es conoce como una estrella de rock and roll! ¡Una estrella de rock and roll! ¡Muy bien! ¡Música! ¡Emocionante y divertido! ¡Es el sonido de Elmo! ¡Oh, sí, que pase nuestro amigo John! Hola amigos, yo soy tu amigo Ray, que me puedes llamar John. ¿Sabes qué, Lucas? ¿Sabes qué, Elmo? Los voy a invitar a todos a bailar el ritmo de Elmo. Mueve la cintura, camina tan fuerte, y que tus brazos parezcan respeto. Damos una vuelta, pero no muy fuerte, y nos regresamos a donde comenzamos. Con las manitas hagan piñetas, sigue la cintura, deje de moverse. Mueve la cintura, camina tan fuerte, y que tus brazos parezcan reguilete. Damos una vuelta, pero no muy fuerte, y nos regresamos a donde comenzamos. Dos manitas, hagan piñetas, sigue la cintura, deje de moverse. ¡Eso es excelente! ¡Sí, sí, sí!
amigo. ¿Qué te pareció, Lucas? ¿Qué te pareció, Almo? Pero ahora vamos a pasar el automóvil. El automóvil no es tu carcacha, no importa. Para pasarle el duro vivir de Elmo. Bueno, vamos a escuchar el rumbo de Elmo y esta canción que es divertida. Es la que siempre viene, ¿verdad? En estas circunstancias muy bien. Dame el automóvil y vayamos a lo lejos. Invita a tus amigos y vayamos por el parque más allá. La rueda va nadie, el tren es nada, un poco de canal, nada como un poco atacado. Muchos más amigos que cuando por el camino estaban encantados con el auto de mi amigo. Conforme pasa el tiempo, nos encariñamos más y más. Vamos por el parque a pasear. Vida. ¡No, Elmo! ¡Tenemos que lavar el auto! No, vamos a lavar el auto porque también piensas quiere bañarse. Pasear en tu automóvil. Está genial, Elmo. ¿Sabes? Tengo hambre. ¿No tienes una deliciosa croqueta? ¿Qué tienes? ¡Oh, sí, vámonos! Sí, vámonos, gracias por haber asistido aquí a fantástico lugar. Parque La Hacienda. Hasta luego, amigos. Hay que festejar, no lo pienses mucho y déjate llevar. Todo está listo para comenzar. Diversión y alegría seguirán todo el día. Con muchas sorpresas y aventuras sin parar. Tus amigos en un parque que van a festejar.
Gracias.